Ыһыахпыт спонсордара бүгүн күннээҕи күрэхтэһиибитигэр Бэрт Хара многоборьеҕа спонсор Арктика строй Петр Иван Николай Никифоровтар туруорбут анал бириистэринэн наҕараадаланыахтара. Биэс көрүҥ түмүгүнэн үһүс миэстэ таҕыста 16 школа Сэттис миэстэ. Дьэ оҕолор кыттыбыт оҕолор баҕаста бары кэлэн тураргытыгар стройдургута барыгытыгар сэттэ миэстэ барыгытыгар бириис бэриллэр ону баҕастыкына стройдургутугар бар дьон ортотугар кимнээх кыайан-хотон үөрэн-көтөн өрөгөйдөөн төннүбүттэрин уонна этэргэ дылы өҥнөөх хаартыска хаартыска түһэн хаалларыахпыт онон бары кэлэргитиэр кыттыбыт оҕолор баҕаста кэлэргитиэр ол иһин бүттүгэр төттөрү эргитиэххэ наада күнү көрсө эҕэрдэлии көтөн иһэр курдуктар диэн дьэ манна Сэт Дьэ биэс Бэрт Хара многоборьеҕа биэс көрүҥ түмүгүнэн сэттис миэстэҕэ таҕыста 37 очколаах Сергей Лукин. Сергей Лукин ыҥырабыт. Сергей Лукин, пожалуйста, кэлэн барда. Ким эбэтэр билэр чугас киһитэ бар ыкса ыала чугас доҕоро, доҕор атаһа, атастаһыгар атахтастар диэн саха өбүгэбит өһүн хоһоон этэрини. Дьэ кэллэ. Дьэ кэллэ. Туттарыахха дохсу тыстынаҕын дөбүтүн тиэрдиэхин кыттыыны ылан кыайыы хотууга дьулуурун көрдөрбүтүн иһин. Сэттис миэстэ 34 очколаах Сергей Лукин. Эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өссө да спортивнай ситиһиилэрэ бар. Алтыс миэстэ таҕыста 29 очколаах Степан Коколов. Баал кэлиһэ туран иһинэ аҕыйах мүнүүтэҕэ аҕыйах сөкүүндэҕэ киһи киһиэхэ бэрт кылгас бириэмэ. Бэс миэстэ таҕыста Александр Кулешов. Сүүрбэккэ школа. Эҕэрдэбитин тиэрдэбит, дьиэ кэргэнигэр чугас дьонугар дьолу-соргуну баҕарыахайын. Төрдүс миэстэ 17 школа Игнатий Прохоров. Бэрт кыра айах тылын тиийбэккэ төрдүс миэстэ буолла. Эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үһүс миэстэҕэ 16 школа Темир Садылбеков уонна грамотанан пьедесталга Дариван Дьэрэ туттара бардыбыт. Бүгүн күннээҕи бу Бэрт Хара многоборье спортана спонсор Арктика строй Петр Иван Николай Никифоровтар Иккис миэстэҕэ таҕыста 15 очколаах Василий Гаврильев. Бастакы тылын грамотатын Дарья Ивановна грамотаҕын туттарабыт. Футболкаҕытын күтэһэргит аһа. Уонна чемпион делегатылла Егор Терентьев баар оҕо сэттэ школа олох авторитет кыайыылаах муҥутуур кыайыылааҕынан биир дойдулаахпытын эҕэрдэбитин тиэрдиэххит. Дьолу соргуну баҕарабыт. Маннык үөрүүнү-көтүүнү үөскэтэр, өйдөтөр, күн тэрээһиннэри ыытар Үһүс миэстэ Тимир Сыдыкбеков, иккис миэстэ Василий Гаврильев уонна олохтоохтор үөрүүлэригэр Хара нэһилиэгин олохтооҕо Егор Терентьев бастакы миэстэни ылан Бэрт Хара абсолютно кыайыылааҕынан таҕыста. Баара уола сэттэ очколаах, биир көрүҥҥэ үһүс буолла уонна аҕатыгар бастакы миэстэлэри уонна биир көрүҥҥэ иккис миэстэ буолбута. Өйдүү саныырдарга өҥнөөх хаатыска хал диэбит уонна Семен Сергеевич Семен Семенович бриллианты Якутии диэн туох үрүҥ көмүс слитоктары хаалларбыта дии. Ааҕан, Потапов Семен Семенович. Ол Бириистэри туппаныахпын баҕарабын. Бастатан туран, бастатан туран бу биһигини бүгүн сөхтөрбүт Тимирга. Уоннаттан биһиги хаамай эрэнэр ыччаппытыгар биһигини бүгүн сүрдээҕин үөртэ. Бу күннэргэ эмиэ олус элбэх ситиһиилэри ылла. Улууспутугар элбэх оскуола аҕалбыт Егор Терентьевка!